Serás mío. Pero yo digo, ¿puedo acompañar? Serás mío. Luna es de lana. ¿Puedo acompañar? Omnia vincita. Serás mío. ¿Puedo acompañarte? Luna es de lana. Pero yo digo que lo más bello es lo que puedo acompañarte. Luna es de lana. ¿Puedo acompañarte? Omnia vincitam. Ya lo dijo el poeta romano Ovidio. El amor todo lo vence. Sí, el amor es capaz de muchas cosas. Algunas buenas y otras no tanto. Es una fuerza, un motor que nos transforma en héroes o en villanos. Los griegos lo llamaron Eros, un dios que enloquecía a hombres y también a dioses. Y no había nadie que escapase de sus caprichosas flechas. Hoy os vamos a contar algunas de aquellas antiguas historias de amor. Y esperemos que os gusten porque las hemos preparado con mucho amor. Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Endimión era un joven y bello pastor que vivía en el monte. Estaba siempre solo, dedicando su vida al rebaño en el campo. Y en esa soledad, la única compañía que encontraba era la luna, es decir, Selene. Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero. Mi luna es de lana y papel. Campana del cielo, mi luna es de miel. Un velo de espuma envuelve su piel. De pan y lucero, mi luna es de miel. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Una tropa a caballo, dicen unos, de infantes, dicen otros, y aquellos que una flota de naves sobre la negra tierra es lo más bello. Pero yo digo que lo más bello es lo que uno ama. Eros hizo que ambos se enamorasen, pero ella era una diosa, por lo tanto inmortal, mientras que él era un simple mortal. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Gitano al creerse deshonrado, se fue a su mujer, cuchillo en mano. Pero la pasión de ambos era tal que Selene decidió subir al Olimpo para implorar a Zeus una solución, pues quería unirse para siempre con el pastor. ¡Selene! ¿Selene? ¡Selene! Oh dioses, concededme la juventud eterna y el sueño perpetuo. Solo despertaré y abriré los ojos cuando me visite de noche Selene. Ya nada más me importa en esta vida que estar junto a Selene, aunque solo sea de noche. Y las noches que haya luna llena será porque el niño esté de buenas. Y si el niño llora, me guardará la luna para hacerle una cuna.
Del amor de Endymion y Selene, dice la leyenda, que nacieron 50 hijos, correspondientes a las 50 fases lunares que hay en un año. Esto es una siringa, pero antiguamente este instrumento no era tal instrumento, sino que era una bella doncella y de linda voz. Llevo varios días observando de detrás de los árboles. Sí, ya me he dado cuenta. Si me quieres, haré que todas tus cabras puedan parir 2 cabritillos. Siringa no dijo nada a sus padres. Y un día tras otro, el dios Pan intentó que Siringa se fijase en él. ¿Por qué no me quieres? Yo no te quiero, eres muy feo. Entonces serás mía. Que no quiero, que no quiero, que no quiero, que me sueltes, que me dejes en paz. Siringa. Siringa, ¿dónde estás? Siringa. ¿Dónde estás, Siringa? ¿Dónde estás, Siringa? Serás mía, Siringa. Siringa, ¿dónde estás? Serás mía, Siringa. Serás mía, Siringa. Siringa, ¿qué te ha pasado? Oh, ¿qué te ha pasado, Siringa? No puede ser. Siringa, ¿qué te ha pasado? Oh. De esta forma, y con la unión de varias cañas desiguales, por haber sido también desigual su amor, el dios Pan construyó este instrumento, que a partir de entonces llevó el nombre de siringa. Dafne era una muchacha solitaria. No le gustaba relacionarse con otras muchachas ni ir a la ciudad. Su mayor afición era la caza. Y por esta razón era especialmente grata con Artemis, diosa de la caza. Un día de primavera, Dafne estaba cazando por los montes de Grecia, cuando alguien se le acercó. Hola, soy Leucipo, hijo de Noma. Hola, yo soy Dafne, hija de Amiclas. ¿Cazas siempre solo en el bosque? Sí, es que a mis amigas sus padres no les dejan salir a cazar. ¿Y puedo acompañarte? Lo siento, no puedes. Tengo prohibido estar con hombre alguno. Leucipo se enamoró de Dafne y quiso estar el mayor tiempo posible con ella. Por lo tanto, ideó un plan. Así, vestido de mujer, podré cazar junto a ella. Pero apresurémonos, parece que ahí viene. Buenos días, muchacha. Hola. Hola, Dafne. ¿Sabes mi nombre? Claro. Toda la élite sabe que la única mujer que anda sola por el bosque es Dafne. Supongo que esa serás tú, ¿no? En efecto, lo soy. A mí también me agrada cazar. Venga, vámonos.
Leucipo se ganó pronto el afecto de Dafne, hasta el extremo de estar siempre juntos. Pero el celoso Eros, preso de un repentino y ardiente deseo por la joven, maquina para descubrir a Leucipo. ¡Qué calor! Vamos al arroyo, seguro que ahí nos encontramos a otras muchachas. Bueno, vale. Vamos. Muchachas. Hola. ¿No os apetece daros un chapuzón? Sí. Perdonadme, yo no quiero. Antes he comido unas moras y me han sentado mal. No, quitémonos la ropa y vayámonos a bañar. Sí. No. Sí, venga. No. ¡Es un hombre! Oh no, eres Leucipo, me has engañado. ¿Por qué lo has hecho? Yo solo quería cazar contigo, Dafne. No, todo vale. Espérate. No. No, espera, no volverá Ya a te has dado la pasar. oportunidad, has jugado conmigo. No te vayas, no Déjame pensarás en ti. ¡Déjame en paz! The dome, back with the bass, pajamas live in effect, and I don't waste time on the mic with a dope rhyme. Jump to the rhythm, jump to the rhythm, jump. And I'm here to combine beats and lyrics to make you shake your pants, take a chance.